Witam serdecznie, sam tutaj Tobiasz Kopara z bloga blogkopara.com i dzisiaj mamy sam coś fest specjalnego, bo mamy dzisiaj sam piwo prosto ze Islandii, czyli oryginalny Einstök Icelandic White Ale. Przeczytam, co sam z tyłu flaszy stoi naszkreflane. Was simple. We wanted to make the best white ale we ever tasted. We got there with the complex flavors of the classic wheat beer, including orange peel and coriander, all brewed with a pure Icelandic water and a touch of oats that deliver a cool smoothness that is uniquely flavorful and refreshingly drinkable. Drektu sigradu endurtaktu, co w islandzkiej gotce duplikuje się na pić, pokonać, powtórzyć. Także bier, który sam mam, ma 5,2 V, także nie czepnie szczególnie mocno i będziemy się brali do degustacji. Mogę ino wam powiedzieć, że takiego biera jest sam pieronowo ciężko dostać we Polsce, w zasadzie nie idzie. Także wasza strata, że ją mam, a wy nie. Także beda brał, kaś tu mam, o, muszę chyba brele wymienić, może za słabe. Mam tu taki zawodowy, nie wiem czy to widzicie, taki zawodowy Efner. Pokażę wam sam tutaj z bliższa flacha, bardzo fajnisty Abzibilder z przodka, który pokazuje łonego islandzkiego wikinga. Bardzo elegancki, stylowy kapsel z siekierami. Także teroski mundowo z tako jedno fanu rada. Jak nie chcecie się połamać kabzla, żeby ta kabzla wam się łostała, jak chcecie na pamiątka, to bierecie się moneta na bajszpil, ją mam sam pięcioka. Jak żeście są bogole, możecie dać więcej. Dawamy geld na kabzla, dawamy Efner i ciap elegancko. Teraz musimy poprawić. O! I o! Pietruchu! A mi leci. Ale to już jest dzisiaj moje trzecie degustacje, to już jest trochę zarty. Kabzla zachowała się, prawda, w idealnym stanie. I cóż, nalewamy biera do wcześniej nasztalowanej szolki. Polish Beer. Także lyja. Delikatnie, co bych nic nie rozlał, po ściance zakańczam w ten sposób, co by się sam zebrały tak zwane szuminy. I tak, mogę wam powiedzieć, farba tako, no, powiedziałbym, jasny mocz. Takiej sceny ze zdrowych nerek podług mnie. Jak widać, bąbelki osadzają się na ściankach szolki, co oznacza ino to, że mam blank zmaraszono szolka. Teroski wejrza, jaki sam mamy aromat. Czasem się ten kinol trochę utąkam w tym bierze, ale to ryzyko zawodowe. Ja czuję te skaliste islandzkie tereny. Wulkany czuję. Wulkan przed erupcją, 2-3 dni góra. Łąki umajone, na łąkach łowce, cigi, kunie. 35 sztuk góra. Także aromat fajnisty, pełny taki, na fol, zacny. No i teraz, co mi się samo stało? Ino skosztować. Także pija.
Fest bogate, pełne. Szmak taki trochę choby dębowe drzewo poemaliowane einla z farbą. Trochę... Czy ja sam czuję ajza? A nie, ino mi się zdawało. Także padł aromat pełny, fajny. Futro od łowcy. Pył aż wulkaniczny. Ścięto trowa ze stoków. Zacne, zacne. Także moi rozstoj mili. Sam bobier Einstock Ölgert z browaru Akureyri. Oryginalne White Ale islandzkie, które z całym sumieniem mogę wam polecić. I to w tym momencie byłoby tyle. To byłech jo, Tobiasz Kopara ze bloga blogkopara.com. I dziękuję wam wszystkim. Dziękuję pięknie. I zapraszam do osobistej degustacji tela ode mnie Pyrsk. Und das heißt Erika. Und geht gelassen ran, lassen ran, lassen ran. Und im Dunkeln spricht dann eine andere an.